ia i se aso. And when the devil had ended every temptation, he departed from him until an opportune time. Na ia e pese tamaiti, ke nei lo kula le si au la una la e fai. O le ulutele na o le faamoemoe. E le manatu lena faaeteete, ia pe mataala foi, aua e le moe le tiapolo. Faaeteete, mataala, aua e le moe le tiapolo. Manaia ia o le faalogologo o le pese a Faaeteete lima, faaeteete taliga, faaeteete le laulau, faaeteete vai, faaeteete mea uma o tatou, leaga e auala mai ai le faaosoosoga. Leai lava se mea e tuufaua tatou e le o lenei lalolagi. A oo ina fai se tala tuga a nisi i le talitonuga lea o le Mosalemi, ia po o le Salamo, tatou te vaai e ma se tagata i le le fiafia. O isi o vaai o se kerisiano le tagata lea e faia se mea e le fiafia i ai. Aumai sunui Tusi Paia, ia ma faifai mai ia tala i le au kerisiano. E oo ina tiga tagata pe a oo ina afaina lo latou faatuatua. O le faipule e fai ai tatou matua, o le faaiuga, faaiuga o le faaosoosoga, faaosoosoga o Iesu e le tiapolo. Ia la ua faifai lava ua leai se mea a le tiapolo e mafai, ae faauma loa i le tala lea na tatou faalogo i ai. Ua faauma ona alu ese ai lea ia te ia seia i ai se aso. Ua ala ona fai lau tala i tagata ia Isalama, o le tausaga e 1988, na out mai ai tua le movie lea e tau o le Last Temptation, faaosoosoga mulimuli o Iesu. A o le faaosoosoga, o le le manaia e faatinoina mai e le tagata lea. Ae fau mai luma o le laina lena. O le vaai a le tagata lea e faitau tusi, o le tagata o le tagata kerisiano. Ia, ae weird foi lona faauigaina. Fai mai lona faauigaina, e uma le tala ia Iesu e le o toe faapea o toe sau tiapolo faafesagai mai Iesu ma faapea mai, ia, fai lea faaosooso mai lena. A ua uma le tala ia Iesu a Luka, e le o toe onoono mai le tiapolo. Fai ai loa lea o le tala, fai mai o le faaosoosoga mulimuli, o le taimi lena na ua i luga o le satauro o Iesu. A i ai nisi ua vaai ai e matautia le tala. Ala atu loa le tiapolo fai ai, e le o le finagalo lena o le Atua. E le fasia o le tagata le Atua. Sa mea e faatino mai le ata, ae faatino o le teimatiti laitiiti lava lea alu o le tino lena o le tiapolo. Sau i lalo, sau e alu e ola amiotonu ma alu e fai sou toalua, fai sau fanau, tauivi i le olaga ma faaali i tagata le mea e tau o le manumalo. Ia faatino ai loa. Ia na matua vevesi le lalolagi. E ala la mua i luma le lotu Katoliko. Ia, ma nisi o le toatele o tagata kerisiano. Ona o le le fiafia ua avea le faatinoina o mafaufauga o le Alii ma lana tifaga, ia, ua gagana ai tagata. A tilotilo i ai le tagata lautele lava ia e le aoaoina e le Tusi Paia, e tasi lava le mea la e fai mai, sole, fai le toalua o Iesu, fai fanau a Iesu. A o le mafaufauga o le tagata lea, e tau manaia le manaia tele. Fai mai na faaosoosoina i mea uma lava na, ae faaiu lava ina fai mai, leai, ou te le manao ai. Faasatauro pea. Tusa o le ata, a o se oko. E uma ifo le ata. Ia, a ua alalaga tagata i mea ia e le o ni mea na tutupu, a o ona mafaufauga. E pei o le uiga lena o le Fasi Faipule. Ae sese, ia au latou ma lau faitau Tusi Paia. foi la e le o se aso la e talanoa, la e talanoa faasele le taimi. O le time, an opportune time. Ese ese i ai se isi taimi manaia. A tatou vaai la i ai le tala ia Iesu, e le i tuufaua i le tiakono. Amata mai lava, o ai au? O oe o le perofeta, o se perofeta, o oe o le Mesia, mai Iesu ia, o au nei la ua ou te oti i o i Ierusalema. Ia fai mai le tala a Petelu, aua, e le, e faataga oe fai lena mea. Ia, la e faaaoga Iesu. Satani, sau i ou tua, te le loto i mea nei. A o mea le lava. Sese le mafaufauga lea a le tagata lea. Faapea e uma ifo lava le tala e le i toe faaosoosoina e le tiapolo ia Iesu. Amata mai lava i le amataga, e oo lava i le faaiuga. Faaosooso, tofotofo, e le gata o ona soo, ia a o le motu o tagata. Tagata lava nei, taumolimoli maka, manaia. Ia ae toe faliu mai foi tau tamai manao e uunai i lalo o le tofea. Tiapolo lena. E le faapea tau faia, e leai e ui mai le tiapolo i isi tagata. Sese le manatu faapea e le toe foi mai le tiapolo e faafesagai mai. Ia o le a foi mai o la e faulai le tele o ana mua liu mai ia ia ma omai e faafesagai mai Iesu. E le gata i le motu o tagata, ia ae faapena i taitai o le lotu, taitai o le nuu, taimi uma e auala mai ai lava le tiapolo ma faasagatau e taumafai e faaleaga ma talepe le galuega a Keriso. E oo lava, e oo lava i le iuga o faapena ona fai. Manaia ia o le toe faamanatu mai ia i tatou. E tolu faaosoosoga ia ua tatou laulaulilu na faaosooso i ai Iesu. Muamua lea e faapea o le faaosoosoga fia ai. E tau faitau lava le tala o ata, o faapea, e tau le sao le faaosoosoga a le tiapolo. O le tagata e 40 ni aso e le ai ai ma le inu. E talitonu a fesili i tamaiti e iloa lelei lava e tamaiti. E sili atu ona e tigaina i lou fia inu nai lo lou fia ai. Moni la le ai e ae a i ai lava sina mea inu e umi lava tau maua lou malosi. Ae a 40 aso e leai se mea e te inua, o le matua le aoga o tagata. A lea la ku tiapolo lea fai mai, o lea fai mai faaliliu le ai. O le mo le fai i ai faaliliu nisi mea i le vai. Leaga pei o le vai e sili atu ona manao i ai le tino o le tagata ma tatou iloa uma. Ia, te le iloa pe o le mea ai na maua se vai a Iesu i fua i le le fai ai o le tiapolo. Ae taua foi le tatou toe vaavaai i faaosoosoga a le tiapolo. Fetalai i le maa e liu a ready. A mea la maa, taeao oneone, a ni fasilaau ia. What's so special about a maa? Isn't he above all things? E taumafai lava le tiapolo e limiti ia le vaai a le tagata e uiga i le Atua. E le tatau ona faaosoosoa faapena. Na sa tele ia none. Sile mo kele mo nge lo ma si te mi to fa tau le ni ma ai ma. Ya mo le o le uiga o lau tala. E pei e manao le tiapolo e dictate matua fuafua tatau le faiga o mea e ao ona ola ai le tagata. Ia, e manaia e sasi ai solo tatou, aua o le tala a le matua e leai le mea lena lea ua toe faaopoopo i ai. O le faaeleni e le o maua ai le mea lena a o afioga uma e tulei mai le fofoga o le na o le fai mai a e le na o meaai e ola ai le tagata, a o le tala a Mataio lena ua aumai ai le faafuaiupu lena. Taua foi ia o le tatou toe vaai ai. E le na o meaai, uiga o meaai faatasi ma afioga e tulei mai i le fofoga o le Atua. O mea na e manaomia mo le ola o le tagata. Ia, ua tele foi tagata ua taumafai Pe ana totogi faifeau muamua, e leai se faifeau Metotisi i le taimi lena faatoa agai i faifeau. Taumafai e faataitai le 40 aso o faalaina ma faasaina. Ia na lau uma ai ma tootoo. Aua e iloa ai le faavalevalea e le faaleoleo lena o le faasaina. O le faaosoosoga e lua, ia lena foi e eseese ai Mataio ma Maria, e faamuamua mai e le isi i luga o le falesa, ae faamuamua mai e le isi e taua tele. O la e tau tutusa lava faaosoosoga e tolu ae sese le faasologa. Afai mai ua ave i luga o le mauga, faavaai, faavaai i Malo, le malosi ma le mamalu o Malo uma o le lalolagi. Manaia ia o le faaupuga lena ia ia Lupe. E le maua ia mai ua se emo o le mata. O le in an instant, na la e faauiga i faa-Samoa mai ua se emo. Ia ma faapea mai a toe aveese. Pei o le o le nature lena o le faaosooso i tatou. Sa faaemo mai lava mea manaia. Faaemo mai lava mea e tilotilo atu lava i le ila, manao loa i ai, ia a oo foi e faatau ma le tina o le aiga i le isi taimi, tana ila o le a manao e faatau. Ia, a o le mea taua, ia malamalama i tua atu o le mea e feiloai le fai. O le mamalu ma le malosi o Malo uma o le lalolagi, e faavae i le pelu ma le tau, mafana, e le faavae ai i It's with power and might, it's with the sword. E faavae ai Malo ia na faavae ai Malo tele o Roma, faavae i le malosi o le pelu ma le tau. E leai ni fala i na vaitau. A lea na ona faaemo mai lava tilotilo atu ai, a e ifo mai, e avatu ma tagata mai le fautuaga na e malie ia o tala le tiapolo. E mai ua uma tuuina mai ia te au, ou te avatua i tagata ou te loto i ai. O ai na tuua i ai na? O ai na tuua? E avatu mataala tatou i le tiapolo ma ana faaosoosoga. Sau lava le isi tagata poupou mai musumusu mai, ae soso mai ou te fai atu e a ma a ma a ma. O ai na? O ai na fai atu? Ana fai atu me ifo mai, ia fai mai le tala a Iesu, tusia e te ifo atu i le Alii o. Taua ia o a uma mea e faaosooso ai tatou, aua ne i galo lo tatou taiala lena. O mea o mea uma a le Atua, e le mafai ona faia e se tagata, ia pe faapena ona fosi se malosi o se tagata. A lea ua toe faamanatu. Ia o le faafofoga mulimuli, ave i luga o le ave i luga o tumutumu o le malumalu, oso i lalo. Uma le fetalai le Atua e aumai agelu e sapasapa ai oe i te i lou vai. Ia o le logo vi'i. Tatou uma ai ia tatou taleni ma o tatou tomai. Tatou te mananao foi e faailoa i le natura faale-tagata. A i ai le taimi e tau atu se tagata e ne oe e manao e faalialia vale ai fua, ia ma faali atu fua. A la e le o e manao oe i ai. O la e manao le isi tagata se lau koloa lea e a ma lau koloa lea lau teine lea tama tina. Ia ma sese atu ai ma le tagata, fai mai la oso atu oso i ai. Ia oso atu i lalo. Ia lelei la Iesu e omai agelu ma sapasapai. Ia a o tatou la e ene mai loa oso i lalo. Ia na o tito ma fai. O le tele ia o faaosoosoga. Taumafai e mafaufau po o le a le sootaga o le tusi lea a le feagaiga tuai na tatou faitauina ma le faaosoosoina o Iesu. A o le tala lea na tatou faalogo i ai fai mai, a e taunuu i lou nuu lea na avatu i ai oe le Atua, a oo ina fua mai faatoaga, filifili ulu ai fua o faatoaga tuu i se atu, alu lea e momoli, momoli i le faitaulaga, e momoli e le faitaulaga i luma o le Atua. O le a le connection? connection o lena mea ma le lotu, ma le ola faaosoosoina o le tagata. E iloa e tele le connection. Leaga o le taimi tatou te manuia ai ma tatou taunuu ai i le fiafia ma le manuia, galo ia i tatou le Atua. Galo ia i tatou le Atua na ala ai ona tatou oo. Fai mai, e le fai mai na o le alofa e ave i o, ae alu ma fai i ai i le faitaulaga. O matou matua, na o i Aikupito, faasauaina ma nofo pologa ai, ae na toe taitaiina mai e le Atua e ala i vavega ma mea tetele na faia, lea ua oo mai ai i le nuu lenei. O le mafuaaga lena e ala ai ona alu e ave le alofa. Ave ma le loto faafetai ma le agaga vivii i le Atua i le mea faigata na ui mai ai, a lea ua taunuu, taunuu i le filemu i le nuu lea na tatou faalogologo, e tafe ai le suasusu ma le mele. Ia, e le tafe ai ni mea faapena, a o le manuia ua matua tele. Fai mai e alu, atonu o le tele lena o taimi e afaina ai foi tatou, maua ai foi tatou. Maua i le mea lea o le faaosoosoina. Faaosoosoina, ah, ia, mea maimau e fua. E maimau e fua la mea, o lea ua ola manuia. Mai aua ne i galo le loto o le faafetai, leaga e muliga mea ia e maua. E muliga fua o faatoaga ia ua maua, manuia o tupe o tamaoaiga, i nisi manuia e saga foai pe afai e manatua pea ma manatua pea le alofa o le Atua na mafua ai ona fua mai faatoaga ma maua mea, maua le saogalemu mo fanua ma laueleele e ola ma tutupu ai. Ou te talitonu i lau lava faitau Tusi Paia, e loga na o le tolu ni faaosoosoga na feiloai ma le tatou. E le talitonu i ai, e le talitonu foi i ai Paulo. Mai Paulo le tusi a tusi ia Eperu. Fai mai o le Alii na faaosoosoina mea uma lava. Aua le eseesega e le faiaina. A tatou vaai foi i le tala, 40 aso uma faaosoosoga. A lea faatoa alu le tiapolo, fai mai ua uma le 40 aso ona alu atu lea o le tiapolo faaosooso i faaosoosoga ia e tolu. O le fesili, a o a mea na fai i le isi taimi i luma? I think he was tempted in every way. Vaai le galuega lea ua fofoli mai. Vaai le galuega lea o le a amata. Vaai i itu uma. Ma o lea ua faaosoosoina pe mafai ona fai. Faaosoosoina e vaai totoa i ai. E ese foi ma le taua. Taua mo tatou. Leaga e le taitasi ni faaosoosoga e faaosoosoina ai tatou. E tau mai luma, tau mai tua, o tala na a tatou. Fai mai le upu o le matua, e manumalo Iesu i le tiapola ona alu ese lea o Iesu i se taimi, i se isi taimi. A lea e faamanatu lea ia tatou, e le faapea a toe i lalo loa le tiapolo ia tatou, tatou manumalo, ia ona tatou pepese ma fiafia lea ma tatou le toe alu, mataala. E alu ese lava le tiapolo ae alu ese na toe faapea mai le ulu, na o vaai mai le avanoa toe mo'i mai. And we know that's true in our lives. Se taimi e tau fiafia ai ma solo lelei, ae toe auato mai le isi faalavelave, le isi faaosoosoga. O le ola lena lea tatou te ola ai. Ae o le ola foi lena, ola ma soifua ai lo tatou nei faaola. O lea ua valaau ia ma filifilia tatou e mulimuli ia te ia. Leaga ua tatou iloa le taimi. Ua uma ona faaali mai le taimi, e le mulimuli pogisa tatou. E le manumalo pogisa, e manumalo tauivi. Leaga o lea ua tatou iloa ua faaali e Keriso le taimi. E le gata o le toe tu mai le oti ma le tuimamau, ia a o le le ola faatasi ma lo tatou Atua e faavavau. Ia, tatou Ekalesia. Malo le ola galulue. Malo le ola manumalo i le tiapolo i le tele o taimi. A taitasitasi lava nai faiaiga ia toe taumafai, ae aua le faatuutuu ma le taumafai mataala i taimi uma. Leaga e le tuulafoaia a tatou e le Atua. E auala eseese mai, e auala atu foi ia tatou. E tatou faaeteete ma mataala. Ae le mafai ona faapea ia e malosi le tiapolo. Leai. E malosi lava tatou. Leaga ua uma ona aumai e Keriso le agaga o le fesoasoani, le agaga o le faamafanafana, le agaga o le malosi, tatou te tau ai le taua, tatou manumalo ai ma viia ai le Atua. Ia, aso le aso o le faamautonu. Ia, faaosoosoina lava tatou i le sauniga lea. Isi taimi a e ita ona e sau lea faapea, ai, e le mafai ona ou alu i te ita. Why? Taimi tonu lava lena e te inu ai. Faasao ai le tino ma le toto ina ia mafanafana ma faamagalo lou loto ma lou loto ma lou finagalo. Ia i ai foi taimi tatou te omai ai, ia ua pei lava o se mea fua foi la ea na o se valevale mai lava. E manaia lau faalogo malu lou loto ma sao ma tonu. Yeah, that's another problem too. Se taimi lava tatou te omai ai, tatou te omai pe lelei a tatou amio. Tatou te omai lava ma le loto e maualalo ma le loto o le faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafua ma mafai ai ona talia tatou i lenei sauniga paia. Ia, tatou matau, so se itu lava e ono faaosoosoina ma luitauina tatou. Ae a faataga o tatou loto e pei ona fai atu, ulufale i ai le agaga o le Atua, e ona tonu lea ma sao ma moni. Tatou aai faatasi i le tino o feinu faatasi i le toto o Keriso. Ia, alofa mai le Atua,